Mhla ngiqala ukubona, ndabona ubuhle bentokazi ecwebezela okwediamond, encumo oluhle kunye nelizwi elimyoli. Ndaqala ukuzidela ngaphakathi kwentliziyo yam kuba ndandixinwe luthando kunye novuyo ngaphakathi. Ubuhle bakho kungathi sisiqhamo sasentwasahlobo. Uthando lwakho kwintliziyo yam luyopha, sendintlithlitheka iinyembezi zothando. Ndikhala nje, ndikhalela iintaba ezindisithe wena, sithanda sam. Iingcinga zam azifumane ukuphumla ngenxa yakho, sithanda sam. Akwehli nobuthongo, amehlo ade axwebile kukhala kwethole lenkomo likhalela unina. Qhawekazi elihle lakwaSibongo endingafuni kusidela, uyimbambo yam ethandweni olujulile olusemfihlakalweni. Oluthando lunotshabalala okomfula owomileyo ebusika. Oyofuna ukuqonda ngathi makabuze elangeni. Bendingazi ukuthi kuyofika ixesha apho mna mbongi ndokhupha iinyembezi ngenxa yakho, sithanda sam, ndide ndibhale umbongo ngentliziyo egcwele imincili ngaphakathi. Kodwa konke oko kwenziwa ngumdala, kuba ndingaphila nawe size sihlole ukufa.